Hola, mi nombre es Alison Córdoba, soy estudiante de medicina del grupo 2 y ahorita les voy a mostrar cómo es una correcta toma de presión arterial. Al paciente se le tiene que decir que debe haber un mínimo de 5 minutos de reposo antes de hacer la toma de presión. Asimismo, no debe haber consumido lo que es café o algún té estimulante para que así no afecte el valor que vaya a arrojar al momento de hacer la toma de presión. La posición en la cual va a estar el paciente tiene que ser sentada, es lo más recomendable. Se puede tomar también acostado o de pie, pero lo más recomendable es que sea sentado. Las piernas deben de estar sobre la superficie del piso, no pueden estar levantadas o colgando. En el caso de que sea acostado, no puede estar las piernas o los pies colgando, ni tampoco pueden tener lo que es las piernas cruzadas, ya que esto va a ser una compresión en lo que son las arterias inferiores y esto va a hacer que haya una lectura errónea de la toma de presión. La espalda del paciente debe estar contra el respaldar de la silla. La extremidad en la cual se vaya a tomar la presión arterial debe ser en la extremidad dominante del paciente. En este caso, el de ella es el brazo izquierdo, entonces vamos a proceder a tomar la presión en el brazo izquierdo. El brazo debe estar sobre una superficie, como vemos aquí, digamos, sobre la mesa, y ya que cuando vayamos a poner el tensiómetro, el brazalete debe estar a la altura del corazón. Si no lo ponemos sobre el brazo sobre la superficie, lo ponemos colgando o alzado, el brazalete no va a estar a la altura del corazón. Bien. Lo que vemos es que al momento que vayamos a tomar una presión, existen dos tomas de presión arterial: la toma de presión palpatoria y la toma de presión auscultatoria. Primero debemos de realizar la toma de presión palpatoria, ya que esto nos va a ayudar al momento que vayamos a tomar la auscultatoria. ¿Por qué? Al momento que nosotros vayamos a tomar la presión auscultatoria, muchas veces cometemos el error de insuflar el brazalete a 180 o 200 milímetros de mercurio, y si la presión palpatoria del paciente es de 110, vamos a inflar bastante y vamos a causar dolor en el paciente, lo que va a hacer que nos arroje valores por encima de lo que es su presión arterial normal. Entonces, ¿cómo vamos a proceder a tomar la presión arterial palpatoria? Vamos a utilizar en este caso solamente el tensiómetro. Por el momento el estetoscopio no lo vamos a usar. Y en el momento que vayamos a tomar la presión, lo hacemos que el brazo, la extremidad, esté en supinación para que así sea más fácil palpar lo que son las arterias. Procedemos a poner el tensiómetro. El tensiómetro debe estar de 2 a 2.5 centímetros por encima de la flexura del codo. ¿Por qué? Porque al momento que vayamos a realizar la toma de presión auscultatoria, cuando vayamos a poner el estetoscopio, si les tenemos muy abajo el brazalete, va a ser que tengamos que poner el estetoscopio por debajo del brazalete, lo cual nos va a dar valores por encima de lo que es su presión arterial. Otra cosa, para poner el brazalete debemos de poner las mangueras en el lado, en la cara interna de lo que es el brazo, y la parte de la marca o de los sellos del tensiómetro debe estar hacia el frente. El manómetro debe estar en una altura, en una posición en el cual nosotros pueda ser más visible para nosotros al momento que vayamos a tomar la presión. En la palpatoria, como les indiqué, no se va a utilizar lo que es el tensiómetro, sino que debemos de palpar lo que son las arterias. Por ejemplo, voy a palpar lo que es la arteria radial. Al momento que ya sentimos la arteria, vamos a hacer lo que es cerrar, tomamos la pera y cerramos
perilla para así poder insuflar el brazalete. Vamos a ir inflando hasta que ya no sintamos pulso. Ahí vamos a inflar un poco más, de 20 a 30 milímetros más, para que así podamos ir soltando suavemente la perilla y desinflando el brazalete hasta que podamos sentir lo que es la sistólica. Vamos a ir inflando de poco en poco, de 30 en 30, hasta que ya no sintamos lo que es el pulso. Por ejemplo, aquí vamos a comenzar 20, 60, sigo sintiendo pulso, 100, 110, ya no sentí pulso, pero vamos a inflar de 10 a 20 más y ahí vamos a comenzar a desinflar de poco en poco hasta sentir el primer latido, que sería la sístole. Está en 110, eso sería la sístole y eso es lo que nos va a ayudar a realizar lo que es la toma de presión auscultatoria. Cuando vayamos a hacer la toma de presión auscultatoria, lo que vamos a hacer es ya no insuflar hasta 180 o 200 milímetros de mercurio, para así causando ese dolor, esa molestia en el paciente, sino que vamos a insuflar solamente 20 a 40 milímetros de mercurio mayor a lo que es la sistólica que acabamos de tomar ahorita en la palpatoria. Por ejemplo, la palpatoria fue de 110, lo voy a insuflar de 20 a 40 más, que ya sería 130 o 140, para así no causar esa molestia y ese dolor en el paciente. Cuando vayamos a usar, ahora sí, en la auscultatoria vamos a usar lo que es el estetoscopio. Una de las cosas que se hace comúnmente y que hemos visto es que se pone lo que es el estetoscopio usando el diafragma. Al momento de usar el diafragma, como vamos a hacer la auscultatoria, vamos a escuchar lo que son los sonidos de Korokov. ¿Cuáles son estos sonidos? Consta de 3 etapas. Lo que son los primeros son de 3 a 4 tonos con una intensidad baja. Luego vienen varios sonidos con una intensidad alta, se va a escuchar bastante. Y luego unos 3 o 4 últimos sonidos de tono bajo. Y ahí vamos a escuchar lo que es un silencio, no vamos a escuchar nada. La presión arterial, la sístole, es el primer sonido que nosotros vayamos a escuchar. Y si usamos el estetoscopio con el diafragma, vamos a escuchar nomás los sonidos graves, que serían los segundos sonidos del Korokov. Para poder escuchar el primer sonido, que son los débiles, lo vamos a usar con lo que es la campana. Pero cuando vayamos a usar la campana debemos de ser muy precisos al momento de colocar la campana encima de la arteria, ya que con el diafragma, ya que es más grande, tiene una mayor amplitud, va a cubrir todo lo que es la arteria. Pero si lo vamos a usar con la campana, podemos ver que tiene una amplitud más reducida, entonces debemos ser exactos en ponerlo encima de lo que es la arteria braquial. Vamos a lo que es palpar la arteria braquial. La arteria braquial la vemos que está del lado de aquí. Al momento que ya sentimos la arteria, en ese lugar, en ese punto, es donde vamos a colocar la campana, exactamente donde acabamos de sentir la arteria. Cuando vayamos a usar el estetoscopio, nos vayamos a ubicar. Muchas veces cometemos el error de ponerlo horizontalmente, completamente horizontal, o a veces hacia atrás. Sabemos que el tímpano nosotros lo tenemos hacia el frente, entonces debemos de poner las oídos un poco hacia el frente y así poder ubicarnos, y así vamos a poder escuchar aún mejor los sonidos para la toma de presión. Nos procedemos a ubicar lo que son el estetoscopio y ponemos la parte de la campana encima de la arteria braquial. Antes de eso debemos saber en dónde está el sonido del estetoscopio. Probamos si está
ahí vemos que está en el diafragma y tenemos que ir ubicando hasta escuchar que sea en la campana. Ahí ya podemos ver que está el sonido en la campana, entonces procedemos a ubicar la campana encima de la arteria braquial que acabamos de palpar. Si yo la siento aquí, debo ubicarla exactamente encima de él. Colocamos la mano para hacer un poco de presión y así no se nos mueva lo que es el estetoscopio en la parte de la campana. Nos ubicamos el estetoscopio en el oído y cogemos la pera, cerramos así mismo para así evitar que se salga el aire, sino solamente insuflar el brazalete, y procedemos a inflar hasta esos 20 o 30 milímetros de mercurio mayor de la presión arterial palpatoria. Entonces comenzamos a insuflar. La palpatoria, recordamos que era hasta 110, e insuflamos 20 a 30 milímetros de mercurio más de lo que era. Procedemos a ir abriendo de poco en poco hasta escuchar los ruidos. Aquí en la auscultatoria podemos ver que la presión arterial de ella es de 100 sobre 75. Debemos de saber que no debemos de redondear las cifras, sino que debemos de dar una cifra exacta. Si nos salió, por ejemplo, 110, 73 o 82, debemos de anotar e indicar que la presión arterial de la paciente es eso. No podemos aproximar de 82 a dejarlo en 80 o ponerlo en 85, porque estaríamos dando una lectura de presión arterial errónea, porque esa no es la exacta que acabamos de tomar. Ya. Ahora le voy a mostrar cómo se toma la presión arterial tradicionalmente, comúnmente, sin usar lo que es la palpatoria, sino ir directamente a la auscultatoria. Como no sabemos cuál es la presión arterial palpatoria, vamos a hacer el mismo procedimiento de ubicar el brazalete de 2 a 2.5 centímetros por encima de la flexura. Ubicamos con la campana para escuchar los primeros sonidos. Nos ubicamos el estetoscopio y vamos a ir insuflando. Cerramos la perilla y vamos a ir insuflando de poco en poco hasta cuando no escuchemos el latido de la arteria, y ahí vamos a inflar de así mismo de 20 a 30 milímetros más, para luego proceder a ir desinflando, ir abriendo de poco en poco la perilla para poder escuchar los primeros ruidos y los últimos, que serían la sístole y la diástole. Voy inflando. Todavía escucho los latidos. En 80 sigo escuchando. 110 ya lo escucho. Entonces inflo de 20 a 30 milímetros más. Luego voy a ir abriendo de poco en poco en la perilla. Y así realizamos la que es la toma de presión arterial, que comúnmente podemos observar que la utilizan sin anteriormente haber realizado la toma de presión palpatoria. Nos arrojó lo que es una medida de 110 sobre 80, y así podemos tomar la presión arterial tradicionalmente, como lo vemos en cualquier dispensario o cualquier consultorio. Los errores que comúnmente podemos tener al momento de hacer una toma de presión arterial y que no debemos de realizarlos es que ubicamos lo que es el estetoscopio por debajo del brazalete. Como le indiqué al principio, esto va a dar una lectura errónea. Otro de los errores es ubicar el manómetro en un lugar en el cual nosotros no vayamos a poder observar correctamente y se nos va así dificultar poder ver
y poder tener la lectura de la presión arterial. Otro de los errores es que el paciente esté con las piernas cruzadas, que tenga una ropa que le cubra lo que es el brazo, ya que no podemos poner el brazalete por encima de la ropa, ya que así vamos a tener, como le indico, una lectura errónea, o si no, a veces le decimos que se remangue la camisa, camiseta o abrigo, y eso va a hacer lo que es una presión en la parte de arriba, y al momento que vayamos a poner el brazalete vamos a tener que hacer aún una mayor presión, porque tenemos estas dos presiones, de la manga recogida y del brazalete. Y así podemos ver cómo es la toma de presión arterial correcta, siendo palpatoria y auscultatoria, o como le indiqué tradicionalmente, solamente la auscultatoria. Muchas gracias. Eso es todo.